Jarang nyo, marah jarang nyo. Kalau buek dalam sajo, kalua sampai. Buruak lampu nyo. Ah, kalau motor nak jadi dulu kan. Ada kuenya ada jadi. Itu kan nampak lah ikon dulu tu. Ah, dulu. Cuma jauah dulu. Ya, inyo banyak maangguak-angguak lah tadi bawa dari Sungai Lumai ka apo. Itu. Mak. Ha? Kalau lah model kayak tu, kayak tu mampir tadi tu bagi tu. Iya, iya. Lagi sudah, kalau tu banyak. Mau mangambuk aja dulu. Tapi kalau penting kalau awak di buku, Bang. Dulu, Bang. Tak suruh dia lah. Dah kanyang. Dah nak suruh dia. Iyo, kanyang. Depan raya nak suruh dia. Kanyang. Dulu. Lah, lakang lah. Ayo, jo mandi patang ko, Bang? Dah patang, tak ambil patang kan? Hari yang pulang tu. Hah? Pakai itu tadi, nyo lah katak. Mana tu karelen? Dah, awak hari Sabtu tu pulang sampai tu lah. Sampai tu. Apa ni, Bro? Ayo, siang. Balik. Awak di Karang tu? Dah, patang tu ah. Patang dah awak balik dah? Indak. Indak, lalu. Patang itu lah, Mas. Tapi pukul 4.30, eh. Sampai. Iya, Mas. Lalu kedua baru. Hari ni, 3 hari je, kan? Ya. Mana Gostat? Hah? Mana Gostat aku? Wah, SR ni nyampang ka Padang lai. Hah? Oke, tu baru jam wisata. Oke, tu SR ka Padang lai dah. Wisata dah. Hah? Iyo ndak? Oh, iyo, iyo. Ya. Iyo. Ya. Ya. Itu boleh, teh. Boleh, boleh, teh, teh. Lah. P1, P1. Ya. Nah. Ini banyak tu depo tu. Ah, oke, oke. Itu. Banyak. Nah. Rombongan-rombongan tu, bosnyo limo, limo, anam. Rombongan elektrik anam tu. Oke. Iyo. Ada berapa api ya? Motor, Dedek, Lenggang, Permato, Potong, limo. Iyo, anam elektrik tu. Kota. Iyo, tak. Ba, motor ni gua. Si Mai, si Iin, si Awen, Kadepo, Badunui. Ah. Hen, ya? Hah? Hen. Si Hen mungkin tadi. Iyo. Hen. Hen lagi, Bang. Iyo. Engineer. Engineer, engineer lah, engineer mana? Ya? Engineer ya, tak? Ya, engineer. Sir, sir. Sir. Tapi tu mangarti, ya? Hah? Tapi tu mangarti, ya? Mangarti, nak kalau mangarti bana, mangarti, weh. Iko cubo mangarti, ya, dah. Kalau di dam truk dulu, inyo mekanik tu. Ah, di gereja dulu, inyo mekanik tu, inyo kakak je, boy. Itu lah jalan tu, dah. Lah. Itu kan kampung lokal aja tadi, dah. Ya. Itu. Ada. Itu dah maninjau, kan? Iya. Kampung lokal nomor 2, kan? Jadi, dia pun lupa itu, kan? Orang ke di Cokor buahnya. Sanangnyo ka pindah ka Pekanbaru, karajo mah. Karajo, kakak si Boy, Boy Tengki. Ah, jadi, pulang ka Lampung ko, pintu je sakik. Sakik. Iyo, jangan semua si, pailah semua si Mali, tapi sekarang tapi. Ya. Tapi numpang ini aja rumah tadi tu. Ya. Ini malah ini dia meninggal. Yang mahal meninggal. Itu otopit, ya. Itu tak otopit, dah. Otopit, tu. Ya. Tapi kondisi pun tak kuat. Iya. Oh, iya, iya, iya. Dari ketik tu. Iya. Yang di Pulau Lampuang. Iya. Oh. Ini saja bintang. Iya, nan maninjau tu otopit tu. Itu tapi tu maninjau itu. Ah, kecil je dapit. Tapi tu maninjau itu. Oh, maninjau dah? Iya. Maninjau. Maninjau. Maninjau itu. Aku sudah pulang, pulang lah. Ayo, kalau kita kan, itu kan. Sabalah bantuak ni. Masa sabalah jadinya? Jadi banyak kecil ke? Iyo, sabalah. Dulu kan tak bisa mancari apo. Kakaknyo dakeknyo ado. Boy tu, sokal kamarin tu dulu. Padahal tu kan ado tu kakaknyo tu. Ah, kalau pulang, tidak tahu di mana dah. Ya. Ini tu mangado lah. Kalau makan pagi tu tinggal. Ya, Wak, kalau lihat cocok, jadi itu aja, Wak. Tinggal di kampuang lah, aja, Wak. Oh, itu ada tu, Sir. Ya. Mantap, ya. Tahu dah. Tapi nyo, kamu ni kan sampai dia aja, Wak. Memang baga-baga aja dia aja, Wak. Ah, si Pek macam tu, jangan lah, nyo. Tak perlu je yang kecil, dia, Wak. Kita sampai nonton je, kawan, dia, Wak. Tenang-tenang aja, dia, Wak. Kalau dia marah, dia, orang tu nonton, ya kan? Orang jadi marah, ya, orang tu. Tak, ya, tak lama ni. Betul lah lagu. Hah? Lagu. Tahan. Ya, kakak dia jawab, Mak. Ah, jadi dia kan, dia jawab. Banyak beda masalah, masalah. Dia lah jawab. Masalah si Pen Kusar ke hilang dompet, Mak? Hilang dompet, hilang.